Gracias, buenos días, Carmen. Pues sí, el día de ayer, Qué historia, ¿no? efectivamente, la Fiscalía de... No, es una Qué historia y sobre todo historia. porque en el auditorio Telmex, un auditorio donde ocurrieron estos hechos el pasado 29 de marzo y con un aforo alrededor de 11,900 Imagínate. personas, que es a su máxima capacidad, y las imágenes que hemos visto es que pues toda la gente, cuando empezaron a hacer esta presunta apología del delito, el grupo musical de Los Alegres del Barranco, pues la gente empezó a aplaudir y todo. Bueno, esto causó un revolú a través de las redes sociales, pero sobre todo un enojo generalizado por parte de las autoridades del gobierno de Jalisco, que inmediatamente fueron a presentar una iniciativa por parte del gobierno del estado ante el Congreso del estado para que se convierta, haya más formas de evitar esto, porque solamente están esperando que el Congreso del estado lo apruebe y ya definitivamente este tipo de conciertos van a quedar totalmente prohibidos. Fíjate que, Carmen, aquí hay muchos análisis que hacer, porque habría que preguntarse si a través de lo que sucedió con Los Alegres del Barranco, además de que ya vimos que muchos artistas pues ya pusieron sus barbas a remojar, personalmente creo que no están cancelando sus conciertos, principalmente por esto de lo que están diciendo las autoridades. No sé tú qué pienses, pero habría que analizar si no es por lo que está haciendo el gobierno de los Estados Unidos, que les está cancelando las visas de trabajo, y sobre Mm, todo toda vez que luego dijeron que estos cárteles criminales pues están o fueron declarados como grupos criminales por parte del gobierno de los Estados Unidos. Me han comentado algunos promotores que lo que más les está haciendo ruido a los cantantes es la cancelación de sus visas y el no poder trabajar en Estados Unidos, porque más que la bueno, amenaza de que tengan alguna sanción aquí de algún tipo. Ah, mira tú. bueno, es que Pues sí, sí, es sí, que te es entiendo. que este punto de cantar con los narcocorridos desde hace muchísimos años existen, y sobre todo yo me acuerdo haber cubierto una información al respecto por allá por los años 90, cuando se hablaba con el gobierno de Sinaloa, que era el primero que los trataba de cancelar, y no lograron hacerlo por este gusto de las autoridades de poder cancelar todo esto, pero no pudieron también con el gusto de los espectadores. Entonces lo que vimos ayer De en lo la que pasó en el Fiscalía de Estado de Jalisco, México, perdón que te interrumpa, pero no puedo exactamente, no mencionar lo que pasó en el Estado de México, que el público se puso muy violento, ¿no? Que el no, cantante decidió sí, no cantar estos corridos y se puso fatal la cosa. Se dio una escena pues muy impresionante de reacción virulenta de un público que quería escuchar lo que quería escuchar, que eran estos corridos tumbados, le llaman, ¿no? los corridos tumbados, como le llaman algunos, como un subgénero del regional mexicano.